C'était le temps béni de la rengaine. C'était le temps où les chanteurs avaient de la voix. Un jour, le petit Chauvier, au théâtre des Capucines, écouta son papa pour la dernière fois. C'est bien joli de vouloir faire l'artiste, avait dit maman, mais c'est pas ça qui fait chauffer la marmite. Papa Chauvier continuait à chanter du Mariano, mais au volant de sa voiture de représentant de commerce, avec la bière éclat peinte sur la carrosserie. C'était le temps groggy dans la verveine. Alors le petit Chauvier en larmes s'est dit, moi plus tard, je ferai chanteur pour faire chier maman. C'était le temps béni de la rengaine. Le petit Chauvier avait pas trop d'amis, il était pas trop liant, il était du genre solitaire. Au temps des ballons rouges, il était plus vieux que les jeunes de son âge. Lui, ses copains, ils étaient dans les livres. Un jour, à la piscine, pour une fille au teint de rose, il voulut réciter un poème. La fille a dit, ouais, c'est sympa ton truc, je te remercie, mais je préfère autant aller piquer une tête. Et puis elle est partie au bras du maître nageur, moins littéraire, mais plus musclé. C'était le temps enfoui dans Paul Verlaine. Alors le petit Chauvier en larmes s'est dit, moi plus tard, je ferai chanteur pour faire chier les sportifs. C'était le temps moisi de la Gégène. Le petit Chauvier, à 18 ans, se retrouve dans le Sahara pour faire son service militaire. Se retrouve en Algérie, qui reste un beau pays. Rendu alors à la vie civile, le petit Chauvier s'est peut-être dit, moi plus tard, je ferai chanteur pour faire chier les fusils. C'était le temps béni de la rengaine. C'était le temps où les chanteurs avaient de la voix. C'était le temps au nid de la vingtaine. Un jour, sur la route, sa fiancée disparut dans un fait divers. Une vie détruite, une vie à recommencer. Le petit Chauvier, dans son lit d'hôpital, se battait pour rester, pour vivre quand même, malgré l'amour disparu, malgré le bonheur enfui. C'était le temps pourri de la déveine. Alors le petit Chauvier, en larmes, s'est dit, moi plus tard, je ferai chanteur pour faire chier la mort. C'était le temps béni des rengaines devenus disques d'or, le temps des succès, le temps des palais des congrès. Le petit Chauvier, devenu grand lama, ne s'est pas résolu à devenir l'artiste de référence, le chanteur de révérence. Continue à faire ses coups de gueule, à l'ouvrir, parfois à tort et à travers, parfois pour dire des conneries. Les autres savent gérer la renommée pour élargir leur public. L'homme de droite, Sardou, fait copain-copain avec l'homme de gauche, Guy Bedos, mais dans le fond, ils habitent les mêmes quartiers. Le petit Chauvier, toujours un peu mal dégrossi, continue de se battre contre les fantômes angoissés de son enfance. Faut bien apprendre à vivre avec. Le petit Chauvier en larmes a même réussi à passer pour un chanteur comique, parce qu'il est devenu chanteur, pour venger son père, pour venger la mort, pour venger Verlaine, a même fini par se réconcilier avec la vie, avec les sportifs, avec les femmes, avec sa mère. Aujourd'hui que c'est le temps adouci de la cinquantaine, le petit Chauvier, qui chantait si fort, fredonne d'une voix plus apaisée la chanson de toute une vie. C'était le temps béni de la rengaine, le temps où les chanteurs... François Morel. Bonjour François.